mai te whānau kua huihui mai nei ki te tuku karakia i te tīmata o te wiki o te reo Māori. Kia inoi tātou. Ki te ingoa o te Matua, o te Tamaiti, o te Wairua Tapu. Āmene. Ata te whānau whānui o Hato Ani. The theme for our liturgy this morning is celebrating being part of our Hāhi Katorika, our Catholic Church, and one in Ihu Karaiti, Christ. Our reading today will remind us that when two or more gather in the name of Jesus, Christ is present. While we are unable to celebrate our liturgy in our whare karakia, our church today, we know that Ihu Karaiti is present with us in our bubbles as we acknowledge being part of our hahi and one in Christ. You remember that karakia is a special gathering time for the community of Te Atua to pray and whakamoemiti. As we begin our celebrations for Te Wiki o Te Reo Māori, Bishop Pompallier was, was a big advocate for Te Reo Māori and encouraged Māori to use their reo rangatira when they gathered together to pray. We invite you to sing along to open we invite you to sing along to our opening camp hymn written by Bishop Pompallier and performed by Te Kura Taumata o Whangarei in this Atahua video. Me tīmata tō tātou aro ki te kaupapa karakia o te rā. Let us start by preparing our prayer focus. Ko te tuatahi, e mau ana he kākahu kākāriki mō te tēpu. First, we bring a green cloth for our table. Mā te hikinga o te Paipera Tapu e whakamaumahara i te tino tapu o te Matua Nui. We bring the Bible to remind us of God's tapu and holiness. Ko te tikanga o te kawe rīpeka kia whakaatu ki te ao te tohu aroha o te Atua. We bring a cross to remind us that God is always with us. Ko te kānara, he tohu awenga o te Ariki. We bring a candle to remind us of the presence of God. Ko ēnei kete e toru, he tohu o te whakapākaritanga o ō tātou māramatanga. We bring three baskets of knowledge to remind us that we are on a journey of striving for knowledge, education and enlightenment to become a better people. Ko ēnei tuhinga pepeha he whakamaumaharatanga o te aroha o ngā tūpuna. We bring our pepeha to remind us of the importance of whanaungatanga and our tūpuna. E noho aroha te whānau i te aroaro o te Atua. He whakaahua ēnei o te aroha. We bring pictures and photographs of special times with our family to remind us of God's goodness and aroha in our lives. Ko te Rongopai mō te Pukapuka a Hato Matiu. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Korōria ki a koe e te Ariki. Glory to you, O Lord. He pono taku e mea atu nei ki a koutou, ko a koutou here ai i te whenua e herea ana ki te rangi, a ko a koutou e wewete ai i te whenua e wetekia ano ki te rangi. I tell you the truth, the things you don't allow on earth will be the things God does not allow. The things you allow on earth will be the things that God allows. Tēnei anu taku kupu ki a koutou, ki te mea ka takarua o koutou e rite tahi ana ngā whakaaro i te whenua mō tētahi mea e inoa ai rāua, e meinga ana mō rāua e tōku Matua i te rangi. Also, I tell you that if two of you on earth agree about something, then you can pray for it, and the things you ask for will be done for you by my Father in heaven. Nā te wāhi i whakaminea ai te hunga tokorua, tokotoru rānei. He whakaaro ki tōku ingoa kei reira ahau kei waenganui i a rātou. This is true because if two or three people come together in my name, I am there with them. Ko te rongopai tēnei o te Ariki. The Gospel of the Lord. Kia whakanui rā koe e te Ariki, e Hehu Karaiti. Praise to you, Lord Jesus Christ. Kia inoi tātou, mō rā Hepera o te ahi, kia manaakitia a Papa Francis, a Pīhopa Patrick Dunn me ngā pirihi. Whaea Tapu, Parata. Tae noa ki ngā katakita kaiārahi e roto i te whakapono, e te Ariki. Whakarongo mai rā ki a mātou. E te Kaihanga o ngā mea katoa, Awhinatia mai nga tangata katoa, katoatoa o koa, kua homaingia e koe ki a tatou. Ka inoi tatou mo nga rangatira o te ao, hei whakamanawa ratou i te māramatanga. God our Creator, help everyone to share all those good gifts that you have given us. May those who lead the nations of the world be given wisdom. E te Ariki. Whakarongo mai rā ki a mātou. E te Atua, e inoi ana mātou mō ō mātou whānau me ngā hoa he awhi mai, awhi atu tātou ki tātou i runga i tōu ngākau nui. God our friend, we pray for our families and friends. May we be able to help each other just as you love and help us. E te Ariki. Whakarongo mai rā ki a mātou. E te Atua aroha nui me whakakaha, me whakaora ai ngā tāngata katoa e noho taumaha e te pouritanga, te ungiungi me te māuiuitanga. Compassionate God, give your strength and healing to all those who are sad, lonely or sick, and bless all those who try and help them. E te Ariki. Whakarongo mai rā ki a mātou. E tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia meatia tōu e pai ai ki runga i te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Let us conclude our liturgy with the sign of the cross in Māori. Ki te ingoa te Matua o te Tamaiti o te Wairua Tapu. Āmene. Kia tau ki a tātou katoa, te atawhai o te tātou Ariki, a Hehu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhingitahitanga o te Wairua Tapu. Ake, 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 Āmene. Wairua tapu, tau mai rā. Wairua tapu.